Yan mo pa yung kulop sa iyo mga kawaray. So arikit niyan sa Pag-asa mga kawaray. So nakita niyo ito nagdisino na yung gabi mga kawaray. Diyan iton siya oh. Alis pasagkaw mga kawaray. So adi man mga kawaray oh. Ayan. So diyan ini sa may Kagaasan mga kawaray. An Pag-asa. So naimo din dito sa amo sa lugar sa Barangay Bigo. So, sa mga naruyag kumadi, nagtambay or nano pa man. So may imod niyo ni didi sa Kagaasan. Yan paglugsad niyo sa Kagaasan mismo mga kawaray. So ayan. Kita niyo mga kawaray. So shout out sa mga kawaray nun. Yan, may nang Pag-asa. So ayan oh. Luwag siya. Darako. So dikit mag-enter mga kawaray kay bangin bawal na to magsulod ano. So aditon siya dito mga kawaray. Ano? So grabe mga kawaray, kadara ko nga ito niya ato. Ato man. So yan, shout out sa iyo mga kawaray. Arikit niyan sa Pag-asa San Lawang. Then sa bungtos San Lawang pero nasa barangay San Kagaasan mga kawaray. Yan o. So adi kita mga kawaray. So yan mga kawaray, kanina nakatuwid sa babaw san kuan ini nga sa babaw san Pag-asa. So niyan adi nakit sa hulag oh mga kawaray. Yo. So yan to mga kawaray an Pag-asa yan oh. So ayan nakita niyo mga kawaray. So ayan mga kawaray didini sa tikat to sa Kagaasan. So ayan. So let's go mga kawaray. Uli nakit. Kay kulop na. Let's go. So, yun lang mga kawaray. Thank you for watching and kunta daraman o palo sa akya na nga adlaw. Thank you, bye-bye.